Республика бюджечӗн пӗлтӗрхи тӑкакӗсем 69 миллиард ҫурӑпа танлашнӑ. Малтанхи ҫултинчен ку 26% ытларах. Ҫакӑн ҫинчен министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтерчӗ. Министрсен кабинечӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултисенчен 20% ытларах пысӑкрах пулнӑ. Вӑл 70 миллиард та 244 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 2% ӳссе 31 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑмах май, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пирӗн регион налук пуҫтарас енӗпе 5-мӗш вырӑн йышӑнать. Тӑкаксем пирки калас пулсан, 69 миллиард ҫурӑ ӗҫе кӗртнӗ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене, сывлӑх сыхлавне, физкультурӑпа спорта, культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тӗрлӗ хыснаран 18 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 8 миллиард та 980 миллион тенкӗ ытла янӑ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран пӗлтӗр 11 миллиард та 168 миллион тенкӗ кайнӑ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫавӑн пекех сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Кӑҫал вӗсем валли республикӑри предприятисенче 260 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртнӑ. 101 ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран вӑй хуракан пӗрлешӳсенче сахалтан та пӗр вырӑн пулсан, 500 ҫынран пуҫласа ытларах ӗҫлекен предприятисенче сусӑрсем валли 2 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.